Ini isinya ini apa ini Ki? Harus habis. Harus habis. Nama itunya? Ceftriaxone monohydrate. Ya itu. Ini antibiotik. Makannya sehari 2 kali ya. Habis makan sampai habis. Terus yang ini vitamin. Tidak ada judulnya. Nggak tahu apa ada teks-teksnya gitu. Ini. Nah, makannya sehari 1 kali. Iya, sehari sekali kali. 1 tab. 1 tab. Ini sudah? Ini batuk. Ini obat batuk. Batu ini Judulnya? Judulnya? Lodekon. Satu hari 3 kali 3 kali sehari. setelah makan. Terus ini Buat radang karbidu dexamethasone. radang sehari 3 kali makan ya setelah makan. Terus yang ini untuk batuk juga ya? Ya. Ya oke. Roverton ambroxol. Ya ini untuk batuk sehari 3 kali. Ya. Ya. Nah, ini belum. Wah ini. Jadi 5 macam. Ini sudah ya. Ini 4. Satu ini. Ini 1. Cek, bentar. Kupasnya. Kupas. Satu. 2. Ini taruh tempat bersih deh. Tempat 3. higienis. 4. Kok biru? 5. Wih, warna-warni. Pink. Terus apa ini? Pink juga loh. Pink. Ini apa ini? Orange. Pink. Pink muda. Putih sebenarnya nggak putih juga ini. Biru yang gelap. Sama biru. Oke. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Ya, terima kasih. Dia sudah menyoting.